Murungu ni umwe, indi ndini ni inyingi. Niki? Ndini ni mathuganio ja antu na nkuagaya ciao bakigerekaria gukinyira Murungu. Bibiriene ngerekano iji ni munara jwa Babeli. Ni ngugi iria turitaga na kurugumana gukwingi tugicujaga gukinyira Murungu. Maketha najo ni mpangaratano. Muntu ageeta njira yawe mwanya kuringana na buria aikindirite ja mma na igwetie. Tuti njira ijiri cia kwona Murungu riri turi mwoyo. Njira ni imwe aki, nayo niwe Kristo. Nawe niwe uujumbikite mwoyo, uria nkiritana kairi ndaugire niwe mwoyo na gitumi kia uturo. Mwiri juju tukwona ni kiatha gikiumbithitue ni ju niuntu bwaju. Ni na Baba turi gintu kimwe. Kumbona ni kwona Baba. Kwou ndwaa cia ndini kuthira, ni twetikiria atiri, iuku riri rigutwathurana ni maandiko jaria jaragiria Kristo, uju niwe ni. Naku kwimenya ni kuujuriria maandiko, kwona maandiko nibu uturo jararuku. Ibwega.